Is mis Gary as chun na Gailge agus tá mé páirt chun grúpa dúchláin fiche héin. Cúpla seachta nó hin tír duine chun na ceanirí fróige or tionscada le chuir chéile na haon tech Féile. Ní mar ó techaí agus ní raon cleacht am a códá nó riomhaireacht darla a bheith tíad mór a rothair. So thocr muid físe be go chuir chéile gná lá a síle ri COVID-19. Siod an físeán, ban soltas. An lád ar gceistin seo bhí muid denácht lítar deúra. Tá sam gúil an tá ar an gúil an áitseach an garbh go bhór ri COVID-19. Achas an inis gúil áitina mar seo gachát a tír agus chuid smúdan an níon clú an gúil siad an. Bhí rothair a gúnaí amach níor thosaigh mé rothaíocht sléibhe go dtí gur mbeadh páirt chun grúpa dúchláin fiche héin. Tugann sé cinál sostacht nuair bhfuil rudaí deachar Somáile nó áit cinnt eile. Bearlam héin nuair bhfuil an cúrsa rothaíocht teicniúil mar tá de intín áit cinnt eile a bhádhaine na deachrasaí. Ní bhíonn na smíntí diúltach an sin. Casan tú le daoine iontach nuair a bhíonn tú ag pléidir an spórt seo. Nuair a daoine bhfuil simach go sa rud céine leat seans má go mbeidh tú cartú ló agus beidh siad cartú leat. Na léanta seo tá sé éasca bheith tíbiste ar tréisí fada. Tá sam gur duine níos deise mise hééis bheith tíobh mór feadh píosa. Tá rud gin speisialta faoin nádúr. Tá sé teastáil bhain. Mo thionscadal Taispeántas Conor O'Dúil. Conor O'Dúil is anam dom, agus freaslaím ar CGNM, Coláiste Glór na Mara, Máille Brigín. An anam atá ar mo thionscadal ná ionsathóirí spáis, agus is cluiche é. Rinne mé an tionscadal seo i rang le múinteoir ímar agus cúpla daltaí eile.
Bhraith mé ar an microbit mar seans muiscil na códála orbairt mar gheall go bhfuil an-sim agam den ábhar. Réiteigh mé ar cluiche simplí mar gheall go raibh méid am teoranta agam. Bhraithnig mé an cluiche ionsathóirí spáis a códáil mar gheall go bhfuil sé éasca, spríúil agus simplí. Rinne mé an tionscal do lum féin ach bhí orm taide a dhéanamh ar conas an microbit a códáil. Chá an tionscal timpeall ar lá orm ar ceithre lá orm cur a gcrích. Rinne mé trochanóméid go dtí uair ghlaig gach lá. Dúshlán a bhí ann sa tionscal dóm ná go raibh teangain nua códáil in úsáid agam. Rinne mé taide ionas gur thuig mé é go hiomlán. Rud a d'éirlim mé ná go bhfuil banaistú ama thar a bheith tábhachta. Bhain mé amach an sprioc a bhí agam don tionscal seo. Chluichí simplí códáil. Seo an cluiche agus mé á imirt. Gur bhagad.
So now, Eva, in stom, food féin tusa Eva agus aberlam just beidir céníis cén blian sa stall agus conas gur tháinig tú ar an microbit. Chá mé 30 bliana díis, chá mé bliana hen, agus dúirt mo bhamlam faoi microbit, agus ba mé trílas, agus bhil sé go húnta. Gohúntaach. So, dhéon tusa tugra áling le ceol agus há fí seán áling deanta agat, fálam Agus. ceol, maithú, agus so cén fár gur roundnig tú an tugra seo, bhfuil anam agat ar? Níl, really, ach, bhí mé just sais a mesol heimpel, agus cynnig mé gribh an ceol, Chiesa, agus just ba mé trílas aráni enna, an sun cur mé na LEDs isteach. So, ní raibh sé go leor an ceol a haint bí tú smaoinemh is féad le microbit an rudí a dhéanamh. Maithú? Yeah. Cadé, so níor bhí tú smaoinemh ar sin a dhéanamh, cadé an písa is dacra a bhí agat, nó cén rudí a bhí dacra? Sais an tamagalt, mar caiitú sais buili am lán agus le buili ana bhar na nótaí agus nuair chuann tú na LEDs isteach a rionn sé an tam agus bíonn sé níos muile, agus sa áitna níos mura há sé fiú níos muile, so caiitú sais a lán tinkering heimpel chun é a galt. Cinnte, tuigim, okay, yeah, so chun an tún a bheith a gart agus na builí an tam a bheith gart. Okay. Agus just so sin an slí a leistú sin is tócha anna chud ama cahabh I gahrú rudí dígar níg maithú. Agus an raibhart taide a dhéanamh ar áitigin snú chuna sa bhoghlaim tú féin pí a ceol le microbits nó le LEDs dhéanamh agus rudí mar sin. Well, ag an dús, cumar ar videos chunas rudí a dhéanamh. Just as you may figuring amach chun sé dhéanamh ag just a mesol heimpel leis. So has sé seimpli galore úsáid mar sin? Yeah, ag just a clochta agus fáin tú rudí níos dacra nuair a háú ag gimmert leis. Yeah, gohúntaach. Agus so an aim nar hosting tú if seint leis an ceol cad éon aim a vítularg na le litrica an ceol a chur a heispáanta daine, na? Yeah. Agus ar dhearrig gata sin dhéanamh? Dhearrig. Yeah, gohúntaach. Okay, agus cad is tóla gur álam tú an tugra omláin? Just size coding near visagam chun sé dhéanamh rih EMA agus near visagam gur rihrod cobia gobalta denmh an na rudí ar fád go fé leis denmh. Yeah. Gohúntaach. Okay, well, Gnáirí ála a déanamh annach chud rudí eile le microbit agus códáil sa táchaí, maithú agus maithú leis an ceol agus tá sé gohúntaach an gá ceann le chuir le chéile. So, smaoinemh úntaach agus Gnáirí ála. Agus. Slán. Slán. Inis stom, cé há gom, cé níos nó cén rang an bhfuil sibh agus an rud gur dhéon sibh. Is me sé rotín agus tá mé bliana héan. So mé sé hon bliana rang sé. Gohúntaach. So cad íon sibh doing den tech Féile? Dhéana mar cluthe ar an microbit faoi caiitú léim suas agus chuisios. Gohúntaach. Gohúntaach, okay. So, ar bhain sibh tanna bhas sin an raibh sé dachar? Bhí sé sásta here. Okay. So, chun sa tháinig sibh sús leis an smaoinemh sin a mín sibh ag imirt cluichí sibh féin ar riomhrí? Se? Bhíon cinnte. Okay. Okay. Agus, so, chunas cá thosnig sibh leis an cluiche dhéanamh, chunas a bhór sibh na smaointe? Bhfuil mar an swinmh ó an
Google no internet dinosaur. Yeah. Anna wa. The immigration again of Aaron Michaelis. Gohúntaach. Agus an raibh sé Dakar. Be quid na Dakar. Cadíd na rudí a bhí Dakar. On score. On score ahar. Ooh. Agus on order boga. Oh yeah. Okay. Yeah. Agus rud a bhoga so sin agus cadí an réite go bhí ar sin. Score Hermer a the Gopher Layman 2 new come to she is fine to score 1. Gohúntaach. Okay. And some test 1 and score no 1 and correct now. Oh, anna wa. Okay, so bhí ar smuoineh agus a rá leis chuna sé sin anamh. Gohúntaach. Agus ar thug sé mór an ama díobh é sin go léir dhéanamh. Well, we make size up her people. Gohúntaach. Okay, go maith. A raibh sé Dakar bheith gobar le chéile nó go maith. Dakar and Ortona. Céin fá sin inis dom. The guy cross down here. the Dina again of Roddy nach raibh uig an duine eile. So bhí smuointí difriúla agaibh. Sure. Yeah. Agus tá sé Dakar an son tactar rud amháin le chéile, na? Sure. A gin si bheith? Yeah, there's Shielberg awkward August and whether you bring it's your cremation. Gohúntaach, well má sibh. Agus tá físe an beag a goibh le heisbándúing. Okay. Cad é an pieces fiar gur bhaintsibh tanavas an son, ar bhaintsibh tanavas? Yeah, sure. One more time boss like immer secondary. Gohúntaach, okay. Sin go bra guys, sin gohúntaach gur míle maith a goibh agus gnáireála victim tech féile. An cogu éimú. Tréis an cead cogad damhanda, a thug rialtas an astral, talamh an éithead an tia, chuig saidrúi chun féimiocht dhéanamh. Bhíonn amplann spéile mó, bhíonn féimiocht tréis an deacha agus rinne níos deacha nó tháinig 20,000 éimú. Thusig na éimú ag bogad tríd an talamh féimie agus ag fanacht an sin ag scrios an talamh. Thug féimú na féimú cuid an tower cosanta Sid so George Pierce, Mayel ina éimnú, ag scriosú an talamh agus ag éithne na plandaí. Có siad ceist I go cead machine gunne úsáid chun dáileáil leis na anmhaí. Bhí buant míleata ann le tusnú don céadúir I ní dearah over de 1930. Bhí an cogadh faoi smacht GPW Meredith. Bhí an dáta tosú bogca siar mar gheall druch aimseir. Faoi dhearradh, thosaigh na drúpaí ar an dara lá samhain anthe le 2 gunnaí luas agus 10,000 pillar. Bhí sé deacair na hain na scuaile tuis go raibh siad ag bogad go topaí agus an rúpaí beaga. Faoi dearradh an 6 lá, bhí 2,500 urchar scuailte agus 81 marmh. Bhí ar an tairm fágáil mar gheall ar an dearca a bhí ag an pobal ar an achtra agus mar gheall nach raibh siad an ann a lán aon a bharú. Nuair rinne an term aistarnt ar stáidúirí, níor fada gur thosaigh na éimeas ag ionsaí féarm arís. Thosaigh na féarmóirí ag lur ceithre an term, agus dúirt siad go raibh na éimeas ag teacht i grúpaí I bhfad níos mó mar gheall ar an aimsir te agus an tromach. Ar an 12 samhain faoi Ord an Ministéir de Cosint, ligtar an term amach chun dála leis an fhadhb arís, agus chuir sin tús leis an deir trío chun fáil réad leis na éimeas. San céad dhá lá bhí píosa rá acu, bhí sin ná fáil réad le 4 éimú san iomlán. Agus an sin faoi an 15 samhain ní raibh siad comhrathúil. Ach faoi an deir lá den nullag, bhí na stáidre ag fáil réad le 100 éimús gach seachtain. Scríobh an term tuairisc gur mariú 986 éimú, ach scaoileadh níos mó ná 9,860 urchar chun sin dhéanamh. Fuair níos mó ná 2,500 éimú bás ó an
wounds a fuirtí don urchar freisin. Bhí daoine ag thug criticus faoi úsáid an inal gunnaí ach bhí an mó an-éifeachtach agus sábháil an term cad bhí fágtha de bearing na feirmeoirí. In éanann na fadhbanna a bhí ann leis an méalú dír feirmeoirí an réigiún cúnamh mílte arís i 1934, 1944 agus 1948. Gan an rialtas a dhiúltú ina áit sin, leanfaidh leis an córas deochara a tionscnaíonn i 1923. Agus bhí sé seo éifeachtach éilíonn 57,000 agus 34 déalcara thar tréimhse 6,000 i 1934. I mí na samhna 1950 d'iarr Leslie an fadhbanna le éimiús sa Pharlamont agus áitigh sé ar an term Joseph Francis méid armlón 303 a scaoileadh ón arm le húsáid ag feirmeoirí. Ceadaigh an téir scaoileadh 500,000 babhta de armlón chuig na feirmeoirí. So, gurb míle maithagwibh is 8 páirte ghaint in san tech féile. Inis dom cén anam a arbh agus meallar féin begani. Roán agus saibh ha mé bliana hen. agus am si ran cuaig. Go hóntaach. So, cad íon sibse den tech féile? In mar an líród lava. Agus cad é sin? Oh yeah. So is féidir leat éúsáid do beidir tréáil nó mar cléthe agus is cléthe beidir do burt nó níos mó agus cáin tú an líród idir an burt nó tróir nó cethir agus seanan píosa ceol nóair cratar an líród agus an duine leis an líród nóair críochnaíonn an ceol há siad amach an cléthe. Oh, go hóntaach. Okay, so ortha. Go hóntaach. So, cá tháinig sibh suas leis an smaoinemh sin? Well, dhéan me seo an hot potato agus bhí uainn cléthe mar sin a dhéanamh leis. Agus há mar suas leis á. Bhá. Agus tuigim bhfuil físeán a gcuibh agus bhfuil sibh chun an cléthe a spáint an son comá. So, bhí arbh an microbit a chuir le céile le rud éige deile, raibh sé sin dachar? Bhí níor bhriscuing céim sais líród há trí líród a going an ceann seo agus líród. Le dóigh go mór. Yeah. Okay, so há sibh déanamh taide ar cén ceann i bríon. Go hóntaach. Agus an dógatí sin roiin dam an dólamh an taide sin go léir dhéanamh. Yeah, well, hope sé cúpla lá aring an fit ceart don microbit like contactor. Go hóntaach, má sibh. Agus an raibh an piece of code de dachar? Há cód cuiseach seanlí a thug sé tamil contact ar an cód dír ceart agus gine bloch sé san slí grabhóin. Okay. Agus a raibh dul lera cabhar áit éigent nó a raibh si bhanán é áilt. Just bhí aring písbeir cabhar cháilt ach sa deireadh hán mar suas linghéine. A raibh sé dachar nó go húntaach bheith obair le chéile sa tiig? Dachar. Sin ceart go leor, sin mar is fear é a gcónaí. Imagine that raibh sibh sa club oiga agus 50 i gcéire a brú le chéile ní pleasure. No, go má. So cadí an písa ba dhachar den tugra ar fad? Is stocha beidir an coding really, just mar dúirt mé chun é dhéanamh i gceart agus
Bhí roinnt like ag pointe amháin bhí mar chun an command shake úsáid ach níor dhibrig sé mar an son tas nóch an ceol nua gachar chadan ag an líróid so bhíoring command defriúla úsáid agus bhíoring trílevantas ceang defriúla go dtí gur hámar ar an ceann ceart. Má sibh, anna chuid tríal. Agus cad é an rud ba dhéis ar meáir, cad a bhaintú tanna bhas? Is tócha just on beidir on I'd say ag tacht beidir rudí is fiorchan úsáid agus on on Eurekas inna? Wienever, yeah, agus na rialacha agus tacht ar an slí is fiorchan é dhéanamh agus rudí mar sin. An raibh sé dachar sa bheith chur ag déanamh gachar de gartat, raibh tú gíire. Se so ní stop sé ag obair gan bheith ceangal leis an riamhra so bhíoring Bíon go léir ceangailta leis an riamhra an tástálagus gachar dhéanamh nuair bhí an microbit ceangailta. Oh, so bhí sé sin dachar den Massily Road. Yeah, okay. Yeah. Agus bhfuil si bheith leir a gréiteach ar an fáib sin? Well, is dóchan níl mar an gur féidir ling déanamh mar sin. Is gon conversation. Yeah. Think we're digging ar an riamhra. Yeah. No, rush. Yeah, so sin fáib dachracht nuair cai sé bheith gobar nuair a há sé leis an riamhra, na? Yeah. Okay. So beidh si bheith smuoine for sin agus beidir go mbeidh Eureka a goibh i gceann tamlín eile nu a gceann míú go ar sin. Fósa gur réiteach, tachta réiteach. Well, má sibh, lena gearmh agus gnáirí Olive. Gur mágad. Slá, now, an mechanician. And I'm feeling good. I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Dragonfly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all have Hi, so Conn Sandrum agus tá mé hain blion déag díos. Bhí mé ag fólam na club Augustine Dagan chun smacobit a códal. Is maidhm cluthe bhíán go imirt a háithe le na cáda. Má sin, tá má tunscana teag féile, bhí mé ag éile cluthe leanú a féidirm imirt le na cáda. Bhí an smíú agam cluthe a chuthú leis an tanm eagwais. Is cluthe bhóta é eagwais an mún gach mór ná na Michael bit féin. Mas lína le ag a díos blancu ót wandamach an gud. Tus ní gach imhósa cíne a bá an clé. Agus ús tuirtaná na knappi A agus B chun teachta thar an ag. An céad imhó hagan ann ag is é sin an bútsa. Chun an cléir lenah thosaigh mé le cluthe dimú aine. Sa slí sin bhí mé obairte obair ana bunrudí, cosú le plátí na LEDs agus an stéil. An sin, dúsaigh mé an méidcóid multieditor chun cléir bórta a lenah. Sa leigin bórta is sóidín microbit imró a hain an radio function chun siomh an ag as sódú chun microbit imró a dó. An sin,
dus ní na bót imró ag bhásaíocht chun an ag. nó a thagann imró chuig an ag taispeáin strásog agus sóiltear teachtaíocht chun an microbit eile taispeáin ag blúnach. nó bhí an méid sin ag obair agam ceann mé an fiúm leis agus slí chun an scór cinmh. Bhain mé teanmh as an tunscadul. Leis an microbit is féidir codánach a fólam agus buí bé am agam ag an an céine. Dígwit agus fáilte pig nuach atí. Is mission náil agus féin scéal Janie ná tá Josh Armstrong féin féin ciad éarnach le bheith seolta chuig an gealach. An bhfuil túna bhíseach na clúú chuig an gealach. Bhí mé anrá bhíseach bhí sé anfortas an sin. Chunas a réú ag mutha na fótú an sin. Bhí mé ag mothú an brúdal ná tháinig mé an dam. Díomh léir fiocrá lí hanas andam sa trí bliain in Mansfield Gorman agus sioma iirecht don comórtas microbits. So bhí mé gimar timp le cúpla seachtain go háir héile an ceol ceam ag an ceol anna cúg réchtháilta ceola crothú agus athhrú agus ceola a rivisú go a cuir an microbit. So crothí mé gápí sa ceola leis an cód mar an tuin sin. Bhí arm na nótaí go léir áil agus a chuir isteach. Agus an níis tá méid an na gácín imirt agus begirt déanaíocht an bhfuil is go an ceol an féile ag aithn na gácín. So Sean cé céim. So is féile an a bhí sin a stoppa inis má níos mai amúid a bhí sin ó McDonald an air an sin chuir mé ar an microbit. So bhí sé sin cean éasca tá cean níos Jackar go muis is ar an níos cáú le well is ar an nua é bhí sé sa charts am línt caite. So déanair an féile é ahan. They may or why not. So Rish, what's an East Tamu? It's very late on fish on Stupinish, a fish in blinding lights of the weekend. They're on new honey and walking bean scotch. This handshake I'm so crying my microbus. Shin Shima my ear. Sullivan and Winter Tanavas is long. Fáilte gach duine. Díomh, Martha an Canada san an dom. Tá mé gábhlíon déag díos. Freastalí club óga I Marino I Maliá clia le Amy. Beg mé tronscadal an úsáideach ar fád. Nuair atá an phone póca na ochar cailte agus tá daoine ag iarra iad is féidir le a lábha ag bualadh le chéile agus tosóidh an microbit ag déanamh beep beep. Sin an fá ag roinnig mé an tronscanal seo mar is rud úsáideach é. Imachláin cá muid go leor ama ag iarra na rudaí beaga mar luchtara phone póca nó ochra
mar bíonn siad cáilte agus isteach gnách é. Mar shampla nuair atá muid ag dul amach ag súil lenar mhádraí nó nuair atá muid ag foghlaim ar Google Classroom, ní beidh aibhne gan gá gcuine anois. Ar dtús, bhí mé ag smaoineamh ar fáth cúpla lá, ansin smaoinigh mé ar smaoineamh seo. Ansin cap mé am ag déanamh amach faoin cód. Bhí an suíomh gríosáin an cabhrach. Faoi dara bhain mé triail as agus d'obraigh sé. Drastáil mé na ranganna text-based trí Zoom gach máirt agus bhí mé ag foghlaim faoi an microbit agus coding. Bhí mé ag smaoineamh an tom go leir faoi má tionscada. Tar éis cúpla seachtaine, thosaigh mé ag smaoineamh de réire agus ansin fuair mé an smaoineamh seo. Ansin bhí an cód agam tar éis cúpla lá eile. Bhí mé ag iarraidh an rud úsáideach a dhéanamh leis an tionscnamh seo, rud atá cabhrach lom agus lemachlán. Tám cinnte gur bhain mé amach é. Rinne mé cúpla test run sa bhaile agus bhí gach duine imachláin tógtha le seo. Bhí an céad an a rinne mé iarracht an cód a dhéanamh níor d'obraigh sé. Ní raibh is agam cén fhadhb a bhí ann. Tar éis tamall chuig mé go raibh mé a dhéanamh an cód. Mí ceart tar éis seo bhí gach rud go maith. Dólam mé conas a féidir lom go leor cód a dhéanamh leis an microbit, agus conas a theacht suas le mo smaointe féin, agus mo smaointe féin a chur gníomh. Chomh maith le seo, tá níos mó eolas agam faoi STEAM, IT agus Digital Technology. Tá sceitiméiní áthas orm leis an tóra deireadh, agus tá is agam go mbeidh sé an úsáideach imachláin. Bhíonn sé níos fearr ná mar a bhí súil agam. Gurbh maith agat, slán. Is mis a Roisin agus is mis a sé agus seochaíon ré leis an microbit.
Sa cluiche caid tú léimt agus cruma chun na cactasaí agus na éiníní a thiachant. Brúigear é agus bí le chéile chun an cléthe thosnú, an son brúigear é chun léimt agus bí chun cruma. Tusach chohirirmar na spráits. Seo é an cód chun an cactus a bhoga. Tosníonn sé maul. Agus tar éis tamil a rún sin is muire. Gachúair léimeann tú nó crum tú, bhain tú puinte. Má búlann tú an cactus, tá tú mothas an cluiche. Dhéanamar iarracht spráite cúirteach nach mbeadh tú an núil eiscint. Gachúair búlach an cactus an spráit dheoch mé puinte. Ach bhí an scóir bhí a thuispáint i bhadró ord. An sin trídamar an bhlach téin scór a úsáid. Ach níor haitheann sé linn go raibh spreacharnach ann gach uair a bhuair tú scóir. Sa deireadh thug riamar as scór athrú gachúair léimeann tú nó crumann tú. Is malinn cumirt sí dhéanamh chun eiscin céimhagh an scóir siirde. Gur mágad as fécintear bhí seo. Thasúla goin gur bainte tanamhas eiscint cad dhéanamar. Slán! Ní man an fannach tú mé mar leis ag scoil is be man an a bheith sprí is a cant le mo cháide. Is fád amháin an scoil na múnstí agus mo cháide agus go mé mé sa siúma inaltáireachta ríist ag gobir ag tanscanmh le metal. Is fád ó bhfuil an scoil ríist go mé an chreach agam sa rang agus mé bhéon an cansan be chud cáirde ar fád a ríist. Is fád ó bhain an scoil, go mé muid ag siúlaisteach gata na scoile a ríis. Is fád do bhain an scoil go mé me ggóúidir mo cháirde a ríist.
Is fad bhaim an scoil arís go mbeidh me le mo chairde agus nach mbeidh me i mo inam. Hello, is me sé Ciara Niari. Tá mas an idirhíon na bobal scoil dóir ata sitrin ar thuisceart duna náil. Anya mo hins godal ná penguin leap. Clí simply atá mar neama go maiid sin ag códal. Haim a coppla searting ag obair me hins godal, agus ring me ag go homla me hain. Haim an head coppla leg obair má an dáile an penguin a bugu agus léimtí hart. An sin dobar me an dá a be an penguin apla sasú na icebergs. Haring me mo graphics haint in the icebergs a dúsait me coolra agus penguin o scratch. Ring me na levels a league agus an sin bhíog an fiisian na cevad ar an dáile an coolra hathru. Homáile sin cevad me fiisian ar YouTube ar an dáile obair in the blocks a league. Bhí se Jack ar gahra de el ceart. A hasty me el league janta. An spric is mó bhíogam na go bhainhaid daoine taithne fas an cluiche. Homáile sin bhí me geirí ra gur dearna me cluiche big riúreacht go homla me hain. Dóla me an dáile cluiche a dhéanú ar scratch agus an dáile cluiche imirt le microbit. Tá me inta buia gros sansa gom rud mai a déanú lim álas ó códal, gur míle maigad as éistart lum. Hello, yeah, what's up? Hi, it's Misha Cuive agus seo é an fig. Agus seo é Dolores. Hi, it's Misha Grace. Hi, it's Misha Ashling agus seo é an bhélan. Siad Mary agus Julie a great soch Capri like. Is Misha Quillan agus an seo an high sports. Thomas Ray chun gáil tródar. Liam
the greater, ain't even one. Towering say Féile. Should I say I'm taking a day now? Love is fate to make your way now. Hi, is Misha Sercha. Agus Sean Marie. Hi, it's Misha Ashling. I'm sure a Martin X Oshin. I'm such a gober air Photoshop. Is Misha Grace agus tá mé Zoom fí láthaid. Is Misha Martin agus siod é an siúmra ólaíoch. Siod é an chrán chemic pean muid an chemistry agus siod é an rán. It's Misha Katie. I'm the shot and Joe. Hi, it's Misha Amy. I was shot and shot please. Thomas Courage, Arctic Law, Is Misha Oshin, agus is seo an siúmra inaltáireach. Faoi láthaid tá muid dún an píosa metal seo. Freisin rinneadh muid an tamascannamh seo. Thosaigh muid le píosa almud agus rinneadh muid hoc agus úsailt muid le leitreachas le den an cluiche seo.
Is iad seo na fearnas. Sin agus é siad an rang enam tóireacht céad bliain fiche. Slán. Ag siad in siúr amada.